Greek tilawng kangmi ruangah a thimi minung panga tiang an i chap. Corfu tikulh kam pawngah mei a kangmi Greek ferry tilawng cungah a hnu bik a tangmi khualtlawngtu pawl cu kan khamh kho cang tiin Italy ram nih an ti. Adriatic rili chungah a kangmi mah tilawng cungah a thimi minung hi an zapi minung panga an si cang tiin theih a si. Cu bantuk a simi tilawng cu rili kam ah rak ṭhial kho an i timh cuahmah lio ah khan cu tilawng bawi bik le tilawng lei a dangdang ṭuanvo ngeitu tlawmpal lawng an tang cang tiin Italy vuanci Matteo Renzi nih a chim. Rili chungah mi tam ngai an nunnak an liam dingmi khamh khonak caah thazaang a chuahtu ṭuanvo ngeitu pawl chungah thangṭhatnak kan ngeih ding a si tiin Matteo Renzi nih cun a chim. Mei a kangmi Greek tilawng cungah aa telmi khualtlawng le tilawng ṭuanvo ngeitu an zapi minung 478 cu an khamh kho hna ti a si. Italy ram ngeihmi Norman Atlantic tilawng nih khualtlawng pawl le motor pawl phorh in Greek rili kam Patras in Adriatic rili tan in Italy rili kam Ancona lei a kal cuahmah lio Corfu tikulh i nitlak thlanglei kilometer 80 a phanh hrawng zarhpini zing ah motor pawl an chiahnak hmun in meikang cu aa thawk ti a si. Nikhua a kik tuk, thli a hrang tuk bantukin rili ti zong a ngan tuk ruangah bawmhchanhnak tuah an i harh ngaite ti a si. Asinain tilawng cungah a ummi mipi tam lakte cu Italy vanlawng pawl nih bawmhchanhnak he an khamh kho hna ti a si.